Election ahutsi lapu jo. Hala pen hala longri kep keche atum aphan chejordet lata Karbi atumsi pulo chejor tame pulo non election along. Lapulo pen council, autonomous council hedi laso kachari jeta nonke Assam sorkar si klem, Assam government si klempo mati. Nonke autonomous council avedetpo ke pejo pen. Non ningkan pho ta avedetpo bon, autonomous council avedetpo. Lata itum rat atumsi kachekroidunlo non election along. Lapulo jesta kachinine apotlo ti. Lasi Indian Army ta pulo mati, latum ke kachinine ta kele thupik pulo mati. Itum aphan lahelo. Ta itum ke kapachini akam keklem thubom nangpo. Di, non neli le un-e pusita non adunthu ove atum ke klembom nangpo. Pupelo ta kevirpo ke itum ke. Edet ta kevirlo. Elongri ta kevirlo. Ekhei ta kevirlo. Karbi chot kali, inglong arat atum anta. Te nangli mone Ang hedi thurdunji bon neli. Depati po dunbom hela. Oh, lake democratic ateng keklembom nangpo ke di. Lapulo. Pupete chedan nu ke di. Election pensi chedan unchot ke. Kaje chok kaje theng hile pen kalidet ke. Lahelo.